Sûretê Beqara. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Hec di mehên eşkere de ye. Kesê dest bi kirina hecê kir, çûna li vîna pîrekê û kirina guneha û pevçûn jê re qedexe ye. Hûn çi xêrê bikin Xweda pê zanê. Ji xwe re qût peyda bikin bidin hev. Bêguman xêrtirê zadan teqwa ye. Gelî aqilmendan ji min bitirsin. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Ji we re guneh nîne di bazirganiya di hecê de da ku hûn rizqekî ji Rebbê xwe bixwazin. Dema hûn ji çiyayê Erefatê daketin li Meş'erê Heramê zikrê Xweda bikin. Bêçawa Xweda rêya rast nîşanê we da hûn jî zikrê wî bikin. Bêşek hûn berê kesên ji rê derketî bûn. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Piştre bi însan ji ku ve dadikevin, hûn jî ji wir ve dakevin. Bexşandinê ji Xweda bixwazin. Bêşek Xweda Xefûra Rehîm e. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Dema we menasikê hecê qedan, mîna we bav û kalê xwe zikir dikir Xweda zikir bikin. Yan jî zikrê Xweda bila bêhtir be. Hinek mirov hene dibêjin, Ya Rabbî, li dinyayê bide me. Ji wan re li axiretê parek nîne. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hinek mirov jî hene dibêjin, Ya Rabbî, li dinyayê jî û li axiretê jî xweşiyê bide me û me ji ezabê agir biparêze. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Ha ji wan re ji kesba wan nesîbek heye. Xwedaya ê ku hîsab zû dibîne.